Hello dolrong nongna hanya lam chogo ani payal som music channel o tini ni video update hingke noro thaimel tui title nugono saman thangkhana tini hingke tamana tui video hingke norok mia norok nugui mankhana mia maharaja B Vikram ni achaima salo rui kaisa football tournament TTADC bai mia khumlong mar ground mar kaisa bwrui basa bamui kaisa CRP bai onek no bujakha CRP bo public rok bai onek no bujakha o jaga o khela nainai rok bai onek no video viral norok video clip bo norok nugui mannai tamo karon ni rwjakha oboni tabuk saimaya kho bwrui no CRP basa bamui thangnai no CRP bwrui no rwrui onek no kutuklai chakhai khumlong mar ground maro onek no borok bangkha norok video clip kisa nainai di Madar tuh pro tiasar masa berlebu sibuk Apa saya le? Apa yang saya le?